Dicen que hay promesas que no nacen del amor, sino del dolor. Y que las más fuertes son aquellas que se hacen cuando ya no queda nada por perder. El amanecer llegó arrastrando un viento seco, cubierto de polvo y soledad. El sol, tímido todavía, se abría paso entre las montañas como si dudara de su propio derecho a salir. Y en medio de ese silencio estaba ella. Elena. Una mujer que había amado una sola vez, y que lo había perdido todo en una sola noche. Sus manos, agrietadas por el desierto, sostenían una cruz de madera improvisada. Allí, bajo una tierra seca y sin nombre, descansaban los restos de Santiago, el hombre que juró regresar antes del amanecer, pero nunca volvió. El aire olía a pólvora vieja, a sangre seca y a promesas rotas. Y mientras el sol se alzaba, Elena cayó de rodillas. No lloró. Las lágrimas ya se le habían secado hacía tiempo. Solo habló. Con una voz tan firme que hasta el viento pareció detenerse a escucharla. Te lo juro, Santiago, que no habrá amanecer que no recuerde tu nombre. Fue en ese instante cuando el juramento nació. No como una oración, sino como una condena. Porque en aquel rincón del desierto, donde las tumbas no tienen flores ni fechas, las promesas pesan más que las balas. Elena se levantó con el rostro cubierto de polvo, y el sol, ese sol cruel del oeste, encendió en sus ojos una luz que no era de vida, sino de guerra. La historia del pueblo de San Verdugo la conocían todos. Una noche de fuego, hombres a caballo, soldados ebrios de poder, y un nombre gritado entre el humo, y Santiago. Luego, solo el silencio. El coronel Valdés había arrasado el pueblo buscando oro y rebelión. Y Santiago, que había sido solo un músico, un soñador con manos callosas y guitarra al hombro, murió defendiéndola. Defendiendo una casa que ya ardía. Defendiendo el amor que juró volver a ver con el primer amanecer. Desde entonces, Elena caminaba sola entre los restos del mundo. Dicen que a veces, por las noches, se la veía cruzar el río con una lámpara encendida, hablando con alguien que ya no respondía. Otros decían que había perdido la razón. Pero los viejos del desierto sabían la verdad. No estaba loca, estaba cumpliendo su promesa. Con el paso de los días, su nombre empezó a correr entre las cantinas y los caminos. Una viuda con mirada de fuego. Y una sombra que no teme a los hombres. Y una mujer que carga el alma de un muerto. Nadie sabía a dónde iba, pero todos sabían por qué. Buscaba a los hombres que sirvieron al coronel, uno por uno, como si la muerte misma llevara un rosario en las manos. Las noches eran frías, el viento aullaba entre las montañas, y el desierto guardaba su secreto. Que incluso el amor puede volverse un arma cuando se le arranca la esperanza. A veces, cuando descansaba junto al fuego, Elena abría el pequeño cuaderno que Santiago llevaba siempre consigo. Las páginas estaban manchadas de sangre, pero aún se leía una frase. Si algún día no regreso, prométeme que mirarás el amanecer por los dos. Y eso hacía. Cada mañana, sin falta, observaba el sol levantarse sobre la arena roja. Pero aquel amanecer ya no traía consuelo. Traía hambre de justicia. Traía el peso del juramento que la mantenía viva. En el oeste, las historias de amor siempre terminan entre balas y polvo. Pero la de Elena apenas comenzaba. Una noche, en una taberna de Paso del Cuervo, un forastero la reconoció por la mirada. El hombre llevaba un sombrero bajo y un revólver en la cintura. No dijo su nombre, pero en sus ojos se veía el miedo de quien ya ha sido marcado por el destino. Elena se acercó despacio, como si el tiempo se detuviera con cada paso. Su voz sonó suave, casi como una plegaria. ¿Dónde está el coronel? El forastero no respondió. Solo bajó la vista y murmuró algo que el viento se llevó. En el norte, pero no lo busques. Elena sonrió. No era una sonrisa feliz. Era la de quien ya no tiene vuelta atrás. Aquella noche, partió hacia el norte. El cielo se cubrió de estrellas, y el eco de los cascos de su caballo resonó entre las colinas. Cada golpe contra la tierra sonaba como un corazón que no quiere dejar de latir.
El polvo se levantaba detrás de ella, formando una estela dorada que se confundía con la luz de la luna. Y en la distancia, parecía que el amanecer volvía a prometer algo. Algo que solo ella podía escuchar. Los cuervos sobrevolaban el horizonte, y el desierto, testigo de tantas muertes, volvió a guardar silencio. Porque sabía que cuando una mujer jura ante la tumba de quien amó, el desierto entero tiembla. Y así comenzó el viaje de Helena, la viuda del amanecer. Una mujer hecha de viento, fuego y promesas rotas. Nadie sabía si buscaba justicia o redención. Solo se sabía que cuando el sol saliera una vez más sobre esas tierras, algo cambiaría para siempre. Porque no hay juramento más fuerte que el que se hace al borde del abismo. Y el de Helena fue hecho bajo el cielo del desierto. El desierto no olvida. Cada paso que Helena daba, levantaba un eco que parecía venir de los muertos. Atrás quedaba San Verdugo, reducido a cenizas, y los hombres del coronel Valdés seguían su rastro como lobos hambrientos. El polvo del camino se pegaba a su piel, al vestido negro que ya no era de luto, sino de guerra. El sol la castigaba, el viento la hería, pero nada en el mundo podía hacerla detenerse. Las montañas se abrían ante ella como cicatrices del tiempo. Había pueblos enteros abandonados, calles donde solo quedaban las sombras de lo que fue una vida. Ventanas rotas, mecedoras que aún se movían con el viento, nombres grabados en puertas sin dueño. Helena los cruzaba sin mirar atrás, con los labios partidos y los ojos vacíos. Dormía poco, comía lo justo, y cada noche encendía una pequeña fogata donde murmuraba el nombre de Santiago como si fuera una oración que la mantenía viva. Una madrugada llegó al pueblo de la Quebrada, un sitio tan olvidado que ni los mapas lo recordaban. Allí, en una vieja cantina sin nombre, lo conoció. Lucero. Un forajido con el rostro marcado por el fuego, los ojos grises y el alma rota. Dicen que había matado a un hombre por amor y que desde entonces vivía huyendo del mismo infierno que lo parió. Cuando la vio entrar, pensó que era una aparición. Pero no. Era de carne y hueso, y de furia. Helena pidió un vaso de agua, y cuando lo sostuvo entre las manos temblorosas, Lucero notó que tenía las mismas cicatrices que él. No en la piel, sino en la mirada. Y fue en ese silencio, en esa pausa entre dos almas rotas, donde algo cambió. Ninguno habló durante un largo rato. Solo el viento, arrastrando la arena contra las tablas del lugar, contaba la historia por ellos. Lucero sabía que esa mujer no era una viajera común. Podía verlo en la forma en que tocaba el suelo, en la manera en que miraba el horizonte como si buscara un fantasma. Esa noche, mientras el whisky barato corría y el pianista borracho tocaba una melodía sin ritmo, Helena le contó parte de su historia. No toda. Solo lo suficiente para que él entendiera el peso que llevaba. Lucero no preguntó nombres, ni fechas, ni razones. Solo asintió, como quien reconoce el lenguaje de los que han perdido demasiado. Cuando los hombres del coronel llegaron a la Quebrada, el amanecer aún no había despuntado. 5 jinetes, cubiertos de polvo, con rifles colgados al hombro. Uno de ellos dejó caer un papel sobre la barra, el retrato de una mujer con el cabello oscuro y los ojos de fuego. La recompensa era suficiente para comprar un rancho entero. Lucero miró el papel y luego a ella. El silencio entre ambos fue una pregunta sin respuesta. Helena lo sostuvo con la mirada, sin miedo. Sabía que en aquel mundo no se podía confiar en nadie. Pero el forajido solo suspiró, tomó su sombrero y dijo en voz baja: Si te quedas, te matan. Si te vas, te acompaño. Y así comenzó un nuevo viaje. No juntos, no del todo. Sino lado a lado, como dos fantasmas que comparten la misma condena. El camino hacia el norte era un infierno de piedra y fuego. El sol partía la tierra, los caballos sangraban por las patas, y el aire quemaba los pulmones. Pero ellos seguían, guiados por una idea que ni siquiera entendían bien. Lucero no buscaba redención, y Helena no buscaba amor. Solo necesitaban no estar solos. Durante las noches, el desierto parecía susurrarles los nombres de quienes habían caído antes. A veces, Lucero hablaba en sueños.
Nombraba a una mujer que nunca volvió. Elena lo escuchaba en silencio, porque sabía que hay dolores que no deben tocarse. Ella también soñaba. Veía el rostro de Santiago entre las llamas, repitiendo una promesa que no se borraba con el tiempo. Una tarde, al borde de un cañón, encontraron un campamento abandonado. Restos de hogueras, balas en el suelo, una bandera rota ondeando en el viento. Lucero recogió una insignia militar cubierta de sangre seca. Elena la reconoció al instante. Era el emblema del coronel. El aire se volvió espeso, y por un momento, todo pareció detenerse. «Están cerca», susurró ella. Lucero la miró y vio en su rostro algo más que rabia. Vio miedo. Y en el desierto, el miedo era un lujo que pocos podían permitirse. El sol caía rojo sobre el horizonte cuando escucharon los cascos a lo lejos. Elena apretó el revólver que llevaba atado a la cintura. Lucero cargó su escopeta. No dijeron una palabra. El silencio se hizo más denso que la arena. Y cuando el primer disparo rompió la calma, todo el cielo pareció arder. El enfrentamiento duró poco. El polvo se levantó como una cortina, el humo se mezcló con los gritos, y al final solo quedaron dos cuerpos y un caballo huyendo sin jinete. Lucero sangraba del hombro, pero sonreía. Elena lo ayudó a incorporarse, y por primera vez desde que se conocieron, le tocó la cara. Sus dedos temblaban, no por miedo, sino por memoria. Hacía años que no tocaba a nadie sin odio o culpa. Lucero la miró con una ternura que no encajaba en aquel mundo. «¿Vi ahora qué harás, Elena?», preguntó. Ella no respondió. Solo miró al horizonte, hacia donde el cielo se fundía con el polvo. El camino aún era largo, y la promesa seguía viva. Esa noche, el fuego iluminó sus rostros cansados. Lucero, entre el sueño y la fiebre, murmuró algo que ella nunca olvidaría. «No hay destierro si hay alguien que te sigue el paso». Y entonces entendió que, a veces, el destino no se encuentra en el final del camino, sino en quien camina contigo aunque todo esté perdido. El viento volvió a soplar, arrastrando ceniza y silencio. Elena se quedó mirando las brasas, sabiendo que el amanecer traería más polvo, más sangre y más promesas que cumplir. Porque en el oeste, nadie escapa de su propio juramento. Solo se aprende a cargarlo, hasta el último amanecer. El viento soplaba distinto aquella tarde. No era el viento del desierto, ni el que arrastra el polvo de los caminos. Era otro, más frío, más pesado, como si trajera en sus entrañas un secreto que llevaba años esperando ser dicho. Elena y Lucero habían llegado a un pueblo sin nombre, construido al borde de un cañón profundo, donde el eco devolvía las palabras como si las juzgara. Ahí, entre los restos de una iglesia quemada y casas de adobe agrietadas, encontraron a un anciano que afinaba una guitarra con manos temblorosas. El hombre levantó la vista, y en sus ojos se notaba algo que Elena conocía bien: culpa. Se llamaba Ismael. Había sido amigo de Santiago. Un hermano, según las historias que se contaban en San Verdugo antes de que el fuego lo borrara del mapa. Durante años, Elena había creído que él también había muerto. Pero los muertos no suelen cantar, ni esconder el oro bajo las tablas del suelo. Esa noche, mientras el cielo se encendía con relámpagos lejanos, Ismael comenzó a hablar. Su voz era un hilo delgado, casi quebrado por el tiempo, pero cada palabra caía como plomo en el pecho de Elena. Tu Santiago no murió por rebeldía, murió por confianza. Alguien le vendió al coronel su nombre, su ruta, sus cartas. Y ese alguien, fui yo. El silencio que siguió no tuvo sonido, ni forma. Solo el crujido de la leña ardiendo, y el temblor en las manos de ella. Lucero la miró, sabiendo que en ese instante algo se había roto dentro de esa mujer que ya estaba hecha de ruinas. Ismael continuó, con la mirada clavada en el suelo. Contó que lo hizo por miedo, por hambre, por sobrevivir. Que el oro que le pagaron lo maldijo desde el primer día. Que cada amanecer lo despertaba el mismo sueño, el de Santiago llamándolo por su nombre antes de caer. Elena no lloró. No gritó. Solo respiró lento, profundo,
como quien contiene un incendio dentro del pecho. En su cintura, el revólver pesaba más que nunca. Y por un momento, el desierto pareció contener el aliento. Lucero esperó la bala. Esperó verla sacar el arma, apuntar y terminar con todo. Pero no lo hizo. Solo se dio la vuelta y caminó hacia la puerta. Ismael quedó allí, solo, hundido en su miseria, con la guitarra desafinada en las rodillas. Afuera, el cielo empezó a llorar. Una lluvia breve, sucia, como si el desierto también sintiera vergüenza. Elena caminó sin rumbo por las calles vacías. Cada gota que caía sobre su rostro parecía despertar algo dormido, algo más hondo que la venganza. Por primera vez, el juramento que había hecho ante la tumba de Santiago comenzó a sonar distinto. Ya no era una promesa al amor, era una deuda con su propia alma. Lucero la alcanzó al final del camino, donde los cactus crecían torcidos y el horizonte se perdía entre sombras. No dijo nada. Solo caminó a su lado, sabiendo que las palabras sobran cuando la verdad duele tanto. Elena se detuvo frente a un árbol seco, único en toda la llanura. Bajo sus raíces, el barro todavía guardaba el olor del metal oxidado. Ella lo miró sin entender por qué, hasta que un rayo iluminó algo medio enterrado, una medalla. El emblema de Santiago. El mismo que le había regalado Ismael, años atrás. Entonces lo comprendió todo. Santiago había confiado en su amigo hasta el último momento. Había muerto creyendo que aún existía lealtad en ese mundo podrido por el oro y el miedo. Y esa certeza la rompió. Elena cayó de rodillas. No por debilidad, sino por la fuerza de lo que la aplastaba por dentro. El cielo rugió sobre ella, y el viento levantó su cabello oscuro como si quisiera arrancarla de ese suelo maldito. Lucero la miró, sin saber si debía tocarla o dejarla con su dolor. Pero al final se acercó, y con voz baja, casi un suspiro, dijo: No fue solo a él a quien traicionaron. Fue al amor mismo. Esa frase quedó flotando entre ellos, más pesada que la lluvia. Elena lo miró, con los ojos llenos de algo que no era rabia ni pena, era vacío. Un vacío tan profundo que ni el desierto podría llenarlo. Los días siguientes fueron de silencio. Caminaron sin rumbo, cruzando ríos secos, pueblos sin alma, y caminos que parecían no llevar a ninguna parte. Elena no hablaba, pero en su mirada se adivinaba una guerra entre dos voces. Una le gritaba que cumpliera su venganza. La otra le pedía que cumpliera su promesa de seguir viva. En cada amanecer, esa frontera entre amor y muerte se hacía más delgada. El sol, implacable, parecía observarla con juicio. Y cada vez que el viento traía el eco de un disparo lejano, Elena pensaba en qué lado de esa línea terminaría. Una noche, mientras acampaban junto al río, Lucero rompió el silencio. Si lo matas, lo entierras a él, pero también entierras lo que queda de ti. Ella no respondió. Solo miró el agua correr, lenta y turbia, como si en su reflejo aún pudiera ver el rostro de Santiago sonriéndole desde otra vida. El fuego crepitaba, las sombras bailaban, y el juramento seguía pesando. Porque el desierto no solo guarda los huesos de los muertos, también guarda las decisiones que nunca se olvidan. Y aunque Elena no lo sabía todavía, el amanecer siguiente no traería respuestas. Solo más sombras, más caminos, y una verdad aún más cruel esperándola al otro lado del polvo. El viento cambió otra vez de dirección. Como si el pasado estuviera más cerca de lo que creía. Y en algún lugar, bajo ese mismo cielo, alguien más recordaba su nombre. Alguien que aún debía pagar el precio del silencio. El amanecer no llegó suave aquel día. El cielo se abrió rojo, como si la tierra misma sangrara. Elena ya no temblaba ni dudaba. Llevaba el rostro cubierto de polvo y la mirada fija en el horizonte, donde el sol empujaba la noche con la misma lentitud con la que se arrastra un recuerdo que no quiere morir. Habían pasado meses desde aquel juramento bajo el cielo del desierto. Meses de caminos infinitos, de tumbas sin nombre, de silencios que pesaban más que las balas. Ahora, todo la había traído hasta ese punto, el lugar donde el pasado y la promesa se encontraban para saldar cuentas.
Frente a ella, el coronel Valdés observaba con una sonrisa que no llegaba a los ojos. Era un hombre de mirada hueca, de manos manchadas por más sangre de la que podría limpiar una vida entera. A su lado, Ismael, el amigo que había vendido el alma por oro, intentaba ocultar su culpa detrás del miedo. El viento movía su sombrero, el polvo cubría su rostro. Parecía más un fantasma que un hombre. Elena avanzó despacio, cada paso acompañado por el crujido de la tierra seca. Lucero estaba detrás, montado en su caballo, sabiendo que no podía detenerla. A esas alturas, detenerla sería como intentar frenar la marea con las manos. Te dije que volvería, y dijo ella, su voz rasgada por la arena y el tiempo. El coronel alzó el rifle, con la tranquilidad de quien se sabe dueño de todo lo que pisa. Pero Elena no miró el arma. Solo miró a Ismael. A los ojos. Ahí donde el arrepentimiento todavía respiraba, aunque fuera débil. ¿Por esto murió Santiago? ¿Por unas monedas? Susurró ella. Ismael quiso hablar, pero la vergüenza le cerró la garganta. Y antes de que el coronel pudiera reaccionar, él mismo se interpuso frente a Elena. Una bala silbó en el aire. El ruido fue seco, breve. El cuerpo de Ismael cayó al suelo, levantando un polvo dorado que se mezcló con la luz del amanecer. Lucero apretó los puños. Elena no parpadeó. Solo levantó el arma y disparó. El sonido del disparo se perdió entre el viento. El coronel cayó de rodillas, su mirada buscando una misericordia que el desierto nunca da. Elena avanzó hasta quedar frente a él. La sangre manchaba la arena. El sol, enorme y despiadado, se levantaba justo detrás, tiñendo de rojo todo lo que tocaba. Gel también vio este amanecer antes de morir, y dijo ella, y ahora tú lo verás conmigo. Disparó una vez más. Y todo quedó en silencio. El eco del último tiro viajó lejos, rebotando en las montañas como un lamento. Lucero corrió hacia ella, pero era tarde. Elena había recibido también su parte del fuego. Una bala perdida, o quizás una bala justa. La vida, en el oeste, nunca distingue entre lo uno y lo otro. La sostuvo entre sus brazos, mientras el sol terminaba de nacer. Elena respiraba con dificultad, cada aliento más débil que el anterior. Pero en sus ojos ya no había furia. Solo calma. Por primera vez en años, parecía libre. Lucero le apartó un mechón del rostro. Elena intentó hablar, pero apenas fue un susurro. Cumplí mi promesa. Sus dedos buscaron los de él, temblando. Lucero los sostuvo, sabiendo que no había nada que pudiera decir para detener el final. A lo lejos, los cuervos giraban sobre el campo, dibujando círculos lentos en el aire. El viento soplaba con fuerza, levantando una lluvia de arena que parecía querer borrar todo rastro de lo ocurrido. Elena cerró los ojos. El sol golpeó su rostro con la misma tibieza que Santiago le había prometido años atrás. El amanecer del que él hablaba. El último. Lucero se quedó allí, en silencio, mirando cómo el cielo se encendía. En sus brazos, el cuerpo de ella pesaba menos que la tristeza que dejaba atrás. A lo lejos, el desierto se extendía, infinito, como si quisiera tragarse la historia y devolverla convertida en leyenda. Los hombres del coronel yacían esparcidos, el aire olía a pólvora, a hierro caliente y a memoria. Lucero levantó la mirada y vio cómo el sol rompía las nubes. Era hermoso. Demasiado hermoso para un día de muerte. La besó en la frente, despacio. Y entonces comprendió lo que ella quiso decir. Que no todos los juramentos se hacen con palabras. Que algunos se cumplen con el alma. Y que amar, a veces, es también dejar ir. El caballo relinchó a lo lejos. El viento arrastró la voz de una vieja canción, una melodía que parecía venir de otro tiempo. Tal vez del mismo lugar donde el alma de Santiago la esperaba. Lucero se levantó, con la mirada perdida en el horizonte. El sol seguía subiendo, quemando el aire, tiñendo el mundo de oro y sangre. A su alrededor, el silencio era total. Pero en su pecho, algo seguía latiendo. Algo que no era dolor ni culpa.
Era fe. Fe en que los muertos no se van del todo. Que viven en el eco de las promesas, en el polvo que levanta el viento, en las canciones que nadie recuerda quién escribió. Lucero montó su caballo y miró una última vez el cuerpo de Elena. El vestido negro se mecía con el viento, y por un instante, pareció que respiraba. Entonces entendió que ella ya era parte del desierto, parte del amanecer, parte de todo lo que nunca muere del todo. Giró las riendas y cabalgó hacia el horizonte. Cada golpe del caballo contra la tierra sonaba como un corazón despidiéndose. El sol lo cegaba, pero él no apartó la vista. Porque ese era el amanecer que ella esperó toda su vida. Y aunque el mundo seguiría lleno de traiciones, de fuego y de nombres borrados por la arena, Lucero sabía que, mientras el sol siguiera saliendo, la promesa de Elena seguiría viva. En algún lugar, entre la luz y el polvo, ella aún miraba el amanecer por los dos. Y el desierto, testigo de todo, guardó silencio una vez más.